Lamsogo hainai teisa ani YouTube channel o. Tabuk hwnkha ang tamo khlaina nai tongkha, eko nugwi mankha na norok ani yago. Wakre thaini twijak, obono tini phungo gudok chanani gudok. Wakre gudok chanani, mosdeng simi da chaba, gudok bo chai mano. Hwnkhe sab sab wakre gudok cha, comment khe sabaidi. Hwnkhe chwng kaham khe chao gudok bo, hwnkhe tabuk obono bukur rograna. Mo hwnkha khe wakre rokjaknai jat. Tamo hwnnai wakre rokjaknai manwi ta bo. Kosoi khagrano butugo rwna bagwi. Ri kisirok sramjaya khomiya sarik sarik ri sumani ranliya. Koyekta rankha, koyekta ranliya ta. Je kisa rwja rwja khe ranliya, patala khe rankha ta. Yakung luwai ma thangkha, kosoi khakmani, kong kisa khaknani kiba. Sanja kaham, norok nugwi mankha na takari o a kotorma berajak. O a boroni sokphai hwnkha hwnkhe tei bo parani sokphai hwnkhe o a Khowai-ni sokphaio. Tei sabo tubu hwnkha hwnkhe mwnaisong tubuo bongni pukhrini a romwi hwnkhe borok para thangjak bwla hwnkhe batengwi tini phaikha ta borok barao hwnkhe borok bo chini bagwi a romwi twi haikha ta a kotorma. Hwnkhe borok bo aswk hachalmani phaimani hwnkhe ba, tingkhe tini horo chini orono mai chawi thangsidi hinwi borok mai chai thanai. Hwnkhe ta mui songna nai hwnkhe tabuk phantok berma bwtwi songnai ta mungsa mui borok khe tei mungsa hwnkhe wahan mui songnai tongo. Abo hwnkha hwnkhe chwraini bupha bazaro thangkha painani bagwi, hwnkhe ang hwnkha hwnkhe mui borok tabuk songwi rwnai ta bupha bazarni phaiya sini. Hwnkhe chwrai bo bini nanani sago thujak, pura takari nama rok se pura khorang kwrwi khe mano tep tep khlaiwi. Khorang rok kisa sobdo wngkha hwnkhe no bachai thang bwla kisa khunju kwkrwk hwnkhe ba tengkhe pura twrwk twrwk khe mano manwi pungya twi khlaiwi hwnkhe ba tabuk phantok helep grana berma bwtwi songnani a rwui. Tabuk hinkhe a buphur thekgwna, thekma se thegwi se maya, amswk khe kwrak wng tongo a kotor, mane 1 kg rok kakhana o a, amswk khe rakha bukur. Khe o a hwnkhe to tini horo songwi chaya, khwna phung rogo songwi chanai, hinkhe tini horo hwnkhe buphur thegwi rawi piece khlaiwi fridge o khai dai tongnai ta. Pura rakmani rakmani yasku bai se maskak sio, ani yasku se pura mayok bai sio, atingwi thekliya chwraini buphano thek rwsinai hinwi tonwi tonkha. Pura tei yasku mayok bai kha hwnkhe ani. Nwng khe khai bo yoksa ang khai tongmo se, nwng ang khaima se ni yasku yogo. Odek khlai tonjak tei odek nwng khai phaikha. Ang odek khlai tonsokha. Proman tong. Naidi buphur thekmon. Aske buphur kotor kotor hwnkha. Pura mayok bai sukha yasku. Rana da rwngno no, nwng no rai rwdi. Ang ojon phunukgana ta. Tini no wak bahan kaham man. Bwswk tubu abo? 300 taka ni. Tini tam no wak bahan 300 taka phan kom hai khe nugo. 350. 350? Ba, tamso kom hai khe nugo se. Aisa phuru rok wak bahan nai la 300 taka ni si kom. 350 khe 300 ma sao. Bwswk ba wak bahan ko paimano? Oro. O da, bwswk saba wak bahan? 440. Kom hai khe nukya da? 300 taka no kom khe nukha. O, 350. E abo kwkhang an. Kwkha bo da siniya. Ne kom ni da. A masa suda rana na rwngya, pura phwrwngna nang bono. Aswk aswk hwnwi radi hwnwi phunugwi maro. Nini o yasi kotor ni somana nai radi, iya aboni. Hai, ati ya. Ati khe sina di, ati khe, iya ati khe. Ma, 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 se da ringya, toru. A kotor ni phichi kon patal khai khe nungbo. A kotor hwnkhe ba rakha ta, tai se local hwnkhe ba bekereng bo kwrak bwle. Bini busu bo kwrak ta. Bokhorok phekona tei manang hwnkhe. Hathora da nana nangno. Iko a piece khlai pai bai kha, omswk omswk khlai. Norok nang phunukgano chwraini bupha a piece khlaimani, a ramani iko. Pura hai sida tamo nai bahan kakjak ati hai rok se wng tong bai sio. Hinkhe bono hwnkha ta a suda rana rwngya hinwi hinma se bo tam hinwi sa. Dabo tei bugyani bagwi se a amo hai sitrai thang sio hinwi satiro. Hinkhe ba tingke nwng ta ra sidi ang rawano hinwi last o khe ang raw bai kha ta. Tei bokhorok rok phekok bai kha bono ra rwliya hinkhe mo hinkhe to bikhi omswk. Horni maiti rok chai paikha hinkhe tabuk khe thuna wngkha hinkhe chwraino bo muthu sinani hinkhe bono muthuna swkang diaper kan rwnai ang bono diaper horo simi use khlaio, salo hwnkhe use khaiya. O horo simi use khlaima se bini khichlang pura rash wngwi thangkha kwchak kwchak wngwi. Hinkhe tingwi powder rok phurwi tono ta, hwnkhe kisa coconut oil rok hwnkhe tak toisa hamma hai wngkha powder rok kwran khai tonwi bini khichlang no. Hinkhe bono ang tamo diaper use khai hwnkhe eko Mamy Poco pant se ang use khlaio. Omo hwnkhe kisa soft wng tong bwla, hwnkhe tai karwi bo kisa comfortable hai wngo, aswk tight wng tongya hwnkhe ba omono ang bono use khlaio ta. Hwnkhe norok bomo use khlai kisa comment khe sabai di je buma wngnai rok. Tini ni bagwi ani video amswk jora twi nung sinai, norok bai taisa next video malaiano, jotono no hor kaham.